channel Talang Barueh. Kali ini kami akan membicarakan atau mendiskusikan tentang larangan nikah sasuku di Minangkabau. Selamat menyaksikan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo nak batanyo, ciek. Nah, apo rekan-rekan? Masalah kawin sasuku. Oh, masalah kawin sasuku. Baa kok di Minang ko ndak dibuliahan kawin sasuku? Manuruik warih nan ambo jawek, carito-carito dari urang tuo-tuo taisuak dulu, memang ndak buliah awak ko kawin sapasukuan. Dek ado faktor, ado pakaro-pakaro nan tajadi. Dalam pakaro itu pun, adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Sarak mangako utang dek adaik mamakaikan, kan baitu, Ngku? Nah, baitu bana, Ngku Datuak. Jadi, katiko dipalapeh kawin sasuku, pado awak misalnyo di kampuang, tuntutan awak tinggi, surang mamak tu. Katiko dibuliahan kawin sasuku, itu agak centang deh. Baa ko agak centang? Itu ambo akan suko ka kamanakan, atau mandokek-i lah, tibo yang keluar mandokek-i, atau sepupu kan, masih sarumpun, masih sarumpun ya, itu akan terjadi pecah belah tibo ya. Jadi kurang elok. Jadi kalau ndak dibuliahan kawin sasuku, surang mamak pun dengan kamanakan agak sagan manyagani lah tibo. Kalau katiko kamanakan indak bajilbab, mako ditegurlah dek mamak, dek surang mamak. Tolonglah pakai jilbab, kamanakan, kan baitu. Atau ka adiak sepupunyo, tolonglah pakai kon, pakai nan elok atau baju kuruang. Itulah, kalau dek baitu bana dek adaik kemampuan. Jadi, secara sosialita di masyarakaik, kito akan susah katiko alek balerong diadokan kawin sasuku. Misalnyo, urang suku Mandailing babini lo ka kampuang Mandailing. Itu kurang centang, apo, kurang elok. Kurang elok. Katiko manduduakan di alek tu, kama ka diduduakan? Iyo, duduak di urang sumando. Ndak mungkin duduak di mamak nak. Kan sasuku. Iyo, iyo. Nah, itulah terjadilah perpecahan di masyarakat tu. Iyo, iyo, iyo. Karena kan, itulah. Berarti kalau ado nan kawin sasuku ko, apo nan tajadi? Apakah ado sanksi atau apo? Kalau sanksi kito bacokan secara hukum adat mangatokan, mungkin akan dikucilkan. Satiok mato yang mamandang, iyo, yang iyo, iyo. Nah, akan dikucilkan dari masyarakat. Kan bahkan kini kan dulu baa ndak buliah kan gitu. Dulu kan adaik urang Minangkabau ko kan hiduik secara berkelompok-kelompok. Iya. Secara berkelompok-kelompok. Urang Tanjuang samo urang Tanjuang, urang Mandailing samo urang Mandailing, urang Jambak samo urang Jambak, urang Piliang samo urang Piliang. Iya, iya. Jadi manambah dari apo nan lah disampaikan dek tadi. Kabaliak, kabaliak ka sampai ka urang tu, mungkin basandi sarak, sarak basandi kitab, sarak basandi kitab. Itu baliak itu ka pertanyaan yang nakan sampaikan tadi. Misalnyo, baa di Minang ko dek dilarang kawin sasuku, samantaro Islam mambolehkan kawin sasuku. Iko ko sacaro tekstualnyo mungkin bertolak belakang antaro Islam dengan Minang, namun sacaro aratiannyo, bukan kito mancaliak dari tekstualnyo, itu ndak ado batentangan sabananyo. Baa dikecek mode, Islam mancaliak dari dalil-dalil yang ado dalam Al-Quran dengan Sunnah. Contoh dalilnyo, dilarang, jangan mendekati zina, la taqrabu zina. Itu salah satu dalil dalam Al-Quran yang bahasonyo ndak buliah mendekati zina. Di situ ado kaitannyo apo yang telah disepakati dek urang-urang tuo kito, saisuak atau urang-urang tuo kito nan lah tadahulu, bah. Iyo, iyo. Di situ lah ado disepakati, bahasonyo, antaro nan samo sukunyo ko ndak buliah kawin. Baa dek ndak buliah kawin, itu nan lah disampaikan tadi, itu kalau kawin sasuku, jadi antaro dulu kan dek bakalompok, jadi urang ko kadang manitipkan anak. Jadi, ado nan disusuan, disusuan anak itu aja. Jadi, sacaro apo lah, lah badunsanak, jadi saudara. Jadi, secara apo tu, mungkin katiko awak, misalnyo ambo urang Tanjuang, pai lo ambo ka kampuang Tanjuang yang lain, akan dampak sosial dunsanak yang tinggi. Oh, mamak ambo. Oh, iko kamanakan ambo. Jadi, katiko awak basuo partamo, jadi ado raso dunsanak. Nah, itulah, apo, persaudaraan kalau awak urang sasuku ko. Mako, istilahnya, secara apo pun kurang apo dibuek. Kurang elok lah. Kurang elok dibuek. Cuman secara apo ni, kalau kito mancari pasangan hidup di lain suku, tentu itu tu manambah keluarga. Ah, manambah kerabatan, jadi kerabatan mungkin awak manambah dunsanak dibuek. Contohnyo, katiko suku Tanjuang, painyo kawinnyo dengan suku Piliang, atau suku Tanjuang pai kawinnyo dengan suku Jambak, tu secara tidak langsung duo keluarga tu akan menyatu jadi satu kekerabatan. Persaudaraan, jadi tambah banyak keluarga, tambah banyak dunsanak awak gitu. Jadi secara Islamnya, kalau awak kaji dampak sosial yang lah disampaikan Angku tadi, ado dampak sosial itu dikucilkan di masyarakat. Ado kini kalau awak di tangah-tangah kampuang-kampuang, kan diusia di kampuang. Sabananyo itu bukan dampak ka individu awak jo. Keluarga tadakek tu, dunsanak-dunsanak awak akan kanai miang. Miang. Garuik gapai sapanjang kampuang. Sabalik pinggang ko, raso ko. Iyo tu. Nah, akan garuik gapai. Yang di situ ado pulo dalil yang dipakai dek urang-urang tuo kito dulu, mancaliak kapado ajaran-ajaran Islam. Iyo, batua. Model kaidah usul fikih. Lebih baik mencegah kemudaratan yang lebih, lebih baik mengambil kemudaratan yang lebih sedikit daripada kemudaratan yang lebih besar. Jadi, katiko kawin sasuku ko banyak mudarat. Dalam agamo kan alah apo? Kalau mudarat lebih banyak, acak tinggal. Iyolah. Acak tinggalkan. Kalau mudarat lebih banyak, acak awak tinggal. Iyo. Kan dalam bahasa kini kan kebanyakan urang bara ado generasi muda awak lah, kadang nan awam ado sarancakan batanyo ka nan tuo-tuo, jadi labiah elok penjelasan mereka, kadang urang ndak tahu. Iyo, iyo. Itulah, kito batanyo. Awak pun ndak lo, bukan cadiak pandai, alim bukan, ulama tidak, dek pangalaman, dek masih bintang-bintang, sakadar tahu dek manyimak mungkin, weh. Iyo, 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 iyo. Bau ibaratnyo, bau tuneh batuang nan batumbuah lo mancik. Iyo, iyo. Oi, kiken kamari, jalan ko. Iyo, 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 iyo. Sakadar itu lo ilmu di, ilmu tasimpan di Allah Taala. Iyolah. Sarancaknyo dinda nangku ya. Ah, apolah lah mudo. Ya, kok dapek sabalun kawin tu, ditanyo lah elok-elok dulu. Ibarat tu diskusi dengan keluarga dulu. Kalau ndak ado lo diskusi, beko langsuang kawinnyo, beko ndak lo tahu keluarga tu, kurang apo, buruak lo bantuak. Ah, itulah yang jaleh. Kalau untuak apo tu, partamo untuak maindan ni kan, bajaleh-jaleh dari awal. Iyo, iyo, batua, batua. Kalau bisa batanyo dari awal, apo salahnyo? Iyo. Untuak maindan mudarat-mudarat. Mungkin kalau dengan mencegah sesuatu, mungkin mereka seorang mangga kampuang katiko dengan mangga kampuang kawin silang, itu kurang rancak hasilnyo mangga kampuang. Iyo, nah, iyo, katiko ambo punyo taranak, saya ado bantiang di siko, dikawin lo dengan bantiang urang subalah, rancak tak model mereka kadang urang siko kawin lo dengan urang sinan. Jadi, anak kadang ado mirip bako. Itulah kawin yang, anu, kawin silang. Kawin silang, rupanya, ya. Iya. Jadi, ado yang mirip bako, ado yang mirip angguik, ya, yang dari ayah. Jadi, untuk menghasilkan, istilah, keturunan-keturunan yang mirip-mirip, mirip yang iko je kadang. Kualitas keturunannya rancak. Mungkin saat itu ambo manjaleh ka kanakan. Lah, banda urang kami bandakan, banda urang nan kotor. Kaba urang lo kami kaba. Kalau badoso, yo, apo dak sato tu. Iyo, iyo, iyo. Kaba urang lo kami kaba. Yo, kan, Mudo? Yo. Jadi, kalau awak manikah sasuku tu, apokah awak badoso atau indak dengan tu? Iyo, iyo, iyo. Kalau masalah badoso, kini tu, kalau awak caliak dari hukum Minang, baliak sajarah awak dulu, urang tuo-tuo kito dulu tu lah bajanji. Bajanji di siko, misalnyo, urang ko antaro suku yang samo ko, urang ko ndak akan nikah, lah. Dunsanak, ya. Badunsanak, timbulnyo ndak buliah. Jadi, katiko awak cucu kamanakan mangingkari urang tuo atau isuak, jadi badoso atau indak? Wah, baliak ka sarak lah, jadi, ya. Mangingkari janji kan awak badoso. Kan jadi urang munafik wak tibo ingkari janji. Ah, baliak tu mungkin ya. Itu kalau di tuang kaji mungkin dibaliak dah lah. Puta-puta di sinan itu, boy. Jadi, kita pandangan awam, jadi kadang urang jika awam adaik tibo mungkin berpikiran samo dengan urang mudonyo. Iyo, iyo. Cuman kalau untuak dosonyo, ndak badoso lah. Cuman kalau babaliak, awak putaan baliak ka adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah tadi, Menurut sejarahnyo urang tuo kito lah basepakat, lah sepakat bajanji. Ndak kawin sasuku. Jadi, kalau kito ingkari, berarti kito ndak patuah ka mamak-mamak, ndak patuah ka urang tuo tadahulu. Sementaro kamanakan ko kan, apo namo itu, kamanakan ko kan di bawah ko pangkuan mamak tu, iyo. Pangkuan. Jadi, apo yang dikecek mamak tu harus dituruik. Iyo, batua, batua. Intinyo kalau untuak itu, istilahnyo kalau baliak-baliakkan dari segi syarak-syarak pasal di Kitabullah tadi, tantu kito caliak, kalau kito maingkari janji, tantu kito badoso. Nah, mungkin kalau untuak itu penjelasannyo sekadar model itu dulu, Bang Udo. Jadi, tarimo kasih banyak, Mak, atas penjelasan yang Mamak agiahan. Iyo, samo-samo. Nikah sasuku di Minang ko ndak dibuliahan, Mak. Iyo, iyo. Badoso ado, Mak, ya. Apalagi kalau nikah sasuku, sangsinyo akan dikucilkan. Akan dikucilkan di masyarakat. Bukan pribadi surang, Mak. Ka keluarga pun kanai, karena itu mambuek aib karena ulahnya sendiri. Jadi, sarancak dinda nyo, Mak, ya? Rancak dinda. Kan di si Anas mungkin bisa lo mencari, supayo kerabat yang lain dibuek. Ya, diperbanyak dunsanak. Terima kasih, Mak. Yo, sama-sama, kenakan. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam.